Anŭn Yôhan mă mơ̆ng črăn 3 truh pơ glông 16 truh pơ 21. Ơ adơi amai adơi ayŏng. Kơyua dah Khua Yang Adai khăp hlâo đơi kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyua dah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu pơ lŏn tơnah, đah mơ̆ kôl kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu huăi kôl kơđi kơ pô anŭn ôh. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh, jing kôl kơđi yơh kơ ñu, yua kơ ƀu đaŏ gưt ôh kơ anăn Ană Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô. Bruă kôl kơđi tui anai: Bơngač rai laih ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ arăng khăp laih kơ kơnăm hloh kơ bơngač, yua kơ dŭm bruă gơñu ngă sat. Yua kơ hlơi ngă sat, ñu hil kơ bơngač, ƀu hmâo ôh pơ bơngač, huĭ kơ arăng čăm kơ dŭm bruă ñu ngă. Samơ̆ hlơi pô ngă tơlơi sĭt, ñu nao pơ bơngač, đah mơ̆ dŭm bruă kơnuă ñu jing rơđah, yua kơ ngă laih amăng Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Kah lĕ sĭt mơ̆n, kah lĕ adơi amai adơi ayŏng, kah lĕ bruă kơ anai ñu laĭ laih. Ană ñu, ñu dŏ hrŏm hơbĭt ta laih, samơ̆ ñu kiăng kơ abih bang ƀing ta đaŏ gưt kơ ñu. Dah ta đaŏ gưt kơ ñu, samơ̆ jing hĭ răm rai yơh drơi jăn ta. Dah ta đaŏ gưt kơ ñu, tăm hiam mơak, dŏ hơdip dŏ tơ̆ng hlŏng lar hăng Khua Yang. Samơ̆ ñu laĭ laih pơ anai. Dah lĕ hlơi ƀing ƀu đaŏ kơ ñu, ñu amra phat kơđi yơh kơ pô anŭn. Hlơi ƀing đaŏ gưt, ƀu hmâo phat kơđi ôh. Samơ̆ rĭm čô kơ ta brơi ngă hiam ngă tlă. Kah lĕ ñu yơh thâo dưi tlaih djŏp mơta ră kơna, čăm rĭm čô kơ ană mơnuih ta, dah ta ƀu đaŏ gưt anai jing hĭ ƀu hmâo dŏ hrŏm Khua Yang ôh. Ƀơi hrơi tơdơi Khua Yang ñu thâo phat kơđi. Ta ngă hiam ñu phat kơđi kơ ta hiam. Ta ngă sat ñu phat kơđi kơ ta sat. Samơ̆ ñu laĭ laih mơ̆ng anŏ črăn 19. Bruă kôl kơđi tui anai: Bơngač rai laih ƀơi lŏn tơnah, samơ̆ arăng khăp laih kơ kơnăm hloh kơ bơngač, yua kơ dŭm bruă ñu ngă sat. Ñu mơtam mơtam laih kơ ta. Ta dah ta đaŏ ngă hiam, jing hĭ kah lĕ djŏp mơta ră kơna ta dŏ ƀơi anăp Khua Yang brơi ta. Dah ta ƀu ngă dŏ nao gah kơnăm mơmŏt lĕ jing hĭ djah djăp yơh ta. Anai ñu laĭ laih kơ ƀing anŏ ngă anŏ hil kơ anŏ bơngač, ƀing anŏ dŏ gah kơnăm mơmŏt ñu nač kơ ƀing yơh ta lĕ ƀing ta, ta đaŏ ñu nač, ñu kơ bruă ñu, ñu čiăng. Ñu ƀơ̆ng huă yơh ta lĕ. Ñu kơdưt lĕ, yua anŭn kơ cuối cùng lĕ anŭn, kơ ñu pô ngă bruă ñu anŭn. Anai kơ laĭ laih, hlơi ngă sĭt, tơlơi sĭt hăng Khua Yang ñu ƀuh pơrơđah pơmơngač kơ ta. Ta ngă tơlơi hiam, tơlơi kơ djŏp mơta ră kơna ta ư añ, djŏp mơta ta thâo khăp kơ ayŏng adơi, khăp djŏp mơta ră kơna ta ngă ta. Anŭn yơh ñu jing hĭ ta hơdip hrŏm hăng Khua Yang, ƀing ană mơnuih ta ngă bruă pơtaih tui sang jơnum hmâo soh, anŭn kơ mơtam mơtam mơ̆n kơ ƀing plơi pla. Tơdah ih nao ngă bruă ƀăng ataih sang jơnum hmâo, ih đăm lui ôh khua. Kơ laĭ kơ ñu. Tơdah ih lui khua jing hĭ thâo hmâo dŏ hơdip mơak ôh, răm rai ôh. Ih ngă bruă, prŏng ih hưp kơ ham kơ mă bruă. Bruă ih, prăk ih ngă bruă anai ih lui hĭ khua samơ̆ prăk ih ngă bruă thâo hmâo tŭ yua ôh. Ñu ngă hĭ tơlơi pơm ê, tơlơi pơm čăm, tơlơi răm rai yơh. Anŭn ta lĕ đăm lui ôh hlơi khua. Ta nao kơ hrăm jơnum yơh. Anŭn kơ thâo hmâo anŏ hơdip hlŏng lar hăng Khua Yang. Anai bơni kơ ƀing ta, bơni hĭ ayŏng adơi, kơ mơtam mơtam kơ hơi ƀing pô ngă bruă ƀăng ataih brơi thâo hơdơr nao jơnum. Bơni ƀing ta, bơni kơ kâo. Amen.